Make some noise for MC Casino! Baby, I love you. That's right. Even if una no clap for me as a comedian, I be senior son. Na person born me. No be this one wey Shakara dey talk be my problem o. The guy wey we take act Jesus Christ film on Friday when dem dey beat am. As dem dey beat am, igbo fall for him pocket. Pastor say, "Ah, ah, brother Osaha, what are you doing with igbo?" He say, "I wan smoke and take reason Judas Iscariot matter." Na so e be o. No play music o, na 3 minutes dem give me o. Nothing sweet reach say your ex no make am. You know the joy as a girl, you just book Taxify. Na your ex-boyfriend, Rukewe, na be the driver. As you waka reach am, you say, "Rukewe, na here you reach." Rukewe go say, "Cynthia, where are you going to?" Tell her say, "Take me round the world. Make eye turn me the way you use eye turn me for that relationship." But it would have been more disastrous if the case was reversed. The girl who told you you will amount to nothing in life. Suddenly, you're driving on your Mercedes Benz GLE 2023 model. As you say, make you buy fuel. The girl hold nozzle dey sell fuel for filling station. What a joy. You come look and say, "Angela, na here you reach." Ladies no dey give up o. Dem say, "Buy fuel if you wan buy fuel." You know whether na my new boyfriend na get the filling station. Buy fuel. As a sharp guy, no buy fuel. Drive go front, tell am say, "Give me fuel 300 naira." Drive go back again. Say, "Give me fuel 20 naira." At that point, the girl go provoke. "Abeg, buy fuel if you wan buy fuel." Reply the girl. Say, if say you stay one place for this relationship, you for no dey sell fuel today. But that is the truth. And I've also found out that poverty is very bad. Yesterday, I wanted to surprise my mother. I gave my mother 500,000 for Easter. Mama look me, say, "My son." I say, "Ma." Say, "My son, I wish I met you before your father. By now you will be my husband, your father will be our child." May poverty not be your portion in Jesus' name. Ladies and gentlemen, before I leave here, I went to London. I spent 4 days. People were angry with me. I couldn't cope. I no fit stay where dem no dey piss for motor tire. I no fit. Piss for motor tire, 100 pounds. You know the joy, the fulfillment as a man. When you and your guy don high, una come go have a, that is the best form of friendship. People that piss together live together. And you know say na the level of pissing on a motor tire, na you dey reveal some deep secret about your life give your friend. Maybe na Shakara and Choose the General now dey piss. You see Shakara say, "Man, Choose, I no feel like, na the wrong woman I marry." You see Choose, "Shakara, no be lie o. Na everywhere. That my senior son, no be me get am o." Abroad is boring. Do you know in UK you can't drink and drive? I just go out. People that are driving say, "Tony, you are the one driving. Don't drink." So big man go come party. He go come drink water. He go come say, "Wait, when we're going out next Friday, I will drink, you will drive." Ah, Nigeria too sweet. God bless Federal Republic of Nigeria. Na who dey drink dey drive pass. Who dey drive na dey drink pass. Na your friend go dey tell you say, "Osahon, drink o, you know say na you wan drive o. Make road for clear. Who block road?" And I always tell my friends, listen to this, it will help you. Children don spoil. whether you like it or not. Nothing lasts forever. My ex-girlfriend that told me I will not take shit in this relationship. Yesterday night, she fall enter soakaway. As we speak, she's in deep shit. Don't tell me what I don't know. Please, in life, no dey hurry. Everybody get their time. No matter how bole woman ginger reach, e no fit open for 6 o'clock. That time na akara woman time. Lagos, good night. My name is MC Casino.